Dara, cydyn agus mwy tagit? Is dói nuair nach mín cá bhaimsre cáilíní ar nuair chuann tún ceist ar chuirdaíana tú dam séir. Ó, is málam TikTok, is málam Instagram. Ó, tanín ceolalam. Wow, well, tanín ceola gachtainna. An rú tú a riamh in rá, láháin tá túr channel. Gafa leis an dinge sin, agus go toban, Janan siad rud atá có-háisteach, có-naimhreacht sin, níl tú abalta fi arc orthu níos mó. Well, a cara, seans mór go bhfuir tú the ICK. Inniu tá mbeadh seo ag gcathair na Gaillimh le fáil amach cariad na hicks is mó atá ag daoine anseo. Rylan, cydyn an ICK is mó atá agad? An ICK is mó ceapam nóair nach éistin den ala mar má dearmar éigen agus ní cuimhníonn siad é just no. An ICK is mó tá agamsa nuair is an gaspaí emojis áirithe mar hapla an ceanna tá An ICK is mó tá agamsa na nuair tá Android acu le sin crack leis an camera sin. An rud is massa gur féit le buúil déanamh nuair taú ag céad dáta le ná bulmers nó orchíomhs a orú. Cílíonn sé nach tá sé croga go leor manglam a orú ach nach taithníonn Guinness leis. Nuair chachann siad lip ban. Snapchat. Mas rudaí go bhfuil tú thar chuig bliana déag díis. Níor chóir go méid an app seo mar le chéad pointe teagfala. Agus ná tásaí mé ar na selfies. Tramach ar fad. Cydyn agus mó atá agusta? Beir leirí. Ceam go sé nuair atá colní rógafa le Australia agus cuairtí réalta. Is cumallum má tá tú i de Libra nó the aquarium, like, is cumallum. Má tá si go jazz? Bhí nach bun an snáb. Agus na de bhainse le strúndal agus go léid seach nuisce. Is fulam nar is an daoine sca blastí. Like, cé cú naimhreachas atá sé sin just cur cóta ort. Sin na rudaí a thugann the ICK dúinn anseo ag gcathair na Gaillimh. Slán!